siangthona hi. Na tokhom phung kong suah theihna, kilawm lopi mah nong sanna, phatna pahtawina nang ahi, minthanna liatna nang ahi, hauna gualzawhna nang ahi, thuneihna khempeuh nang ahi, ka diktan theihna nang hang hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tokhom phung kong suah theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Ka nuntak theihna nang hang hi. Ka mailamna teng nang hang hi. Na khempeuh khempeuh nang a ding kong kipia hi. Hih ciang hong tunpih nang na hi. Ka mailam hun zong nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Ka nuntak theihna nang a hi. Ka thahatna teng nang a hi. Ka hihna khempeuh nang a ding kong kipia hi. Hih ciang hong tunpih nang a hi. Ka mailam hun zong nang a hi. Na khempeuh nong hehpihna hi. Nang kong pia hi. Phatna pahtawina nang a hi. Minthanna liatna nang a hi. Hauna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktan theihna nang a hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tokhom phung kong suah theihna, kilawm lopi mah nong sanna, phatna pahtawina nang a hi. Minthanna liatna nang a hi. Hauna gualzawhna nang a hi. Thuneihna khempeuh nang a hi. Ka diktan theihna nang hang hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tokhom phung kong suah theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Amen. Topa'n phatna pahtawina nangmah tungah kong pia masa uh hi. Nangman tuni-in hih tangah phatna biakpiakna kong piakna ah nangmah ompihna nong ngahsak hangin zong lungdam thu kong ko lai ngiat uh hi. Tun ka neih lai ding hun le vaite phatna laizang a tawpna dongah nangmah ompihna hong masak semsem lai ngiat ta in ci-in, hun le vai teng ka neih khempeuh, ka neih lai teng khempeuh uh nangmah khut kuang mah hong ap in Topa Jesu min suan thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in tuni tak hih dan hun hoih hong pia ahih manin i Topa tungah lungdam ka ko hi. Tun i a kipan masak ding, nauten san, Bible a sim nopte hong pai vua le. Late nambat 100, tang 1-na. Gam khempeuh aw, Topa tungah na aw gingsak un. lungdamna aw gingsak un. Opa Topa kena sakik ni. Piancil a lian 1 a neu 1, a kipat ciangin Pasian in vantung leitung a piangsak hi. Efesa a lian 5 a neu 10, bang tengin Topa lungkimsak ahi hang ci-in kan un. Philippi lian 2 a neu 13. Khrist in hong piak gualzawhna tawh hihte khempeuh nunzom nading thahatna ka nei ka hi hi. Thuhilhna na lungna phek puan na pai in. Roma lian 5 a neu 8. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin Khrih hong si ahih manin Topa Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Zangkong a kum thak a ka Lai Siangtho sawk maw. Late 103, tang 4 le 5na hi. Itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka thahat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Topa hong itna pen lamdang mah hi. Kei bang thupha tampi hong pia hi pah ei, Topa in ah. A lungdamte ci a pang di cici in ah, hi lo, ding kha lo kinken ka hi manin maw. Ka lungdamna di, ka lungdamna pen tampi tak om. Ka nuntakna bang ka kingaihsut teh a kei bang lel. Hi ciang tung thei cih khawng ka ngaihsut teh bel Topa hong itna lamdang mahmah in. La bang, a tangkim bang thei lo liang hi kei leng bel. Aw hi ma lamdang pen sang, hi ma lamdang pen sang, Pasian in kei hong it zenzen a cih bangte. Kei za dia hoih sa lua kei ve. Zenzen lai zang kei bang hong it zenzen khak maw. A mimawh penpen, a bangmah man lo penpen Topan hong it kha cih bang. Kei za dia beh a lamdang pen ahih cianga. Tute khawng ngaihsun kha e. Aw Topa lamdang mah si te maw, a kei bang lel. A tagah, a zawng, bangmah thei lo. Bangmah hi het lo pi mah Topa nong it mah tawh lamdang pen ahih cianga. Tu a tangkim a ka theih lo a ka lapi hi deh pei. Lungdam hi leh. Okay, thank you everyone. Dena nervous lua kei cianga, tun zong bel nervous hi ing ina, ka paukhialh khawng om a le hehpihna tawh ngaihnam bawnga na koihsak un la, kei zong ka hoih thei a hong pau ning ei maw. Ken dena kikhop ma liana ka chairman ding lam thei pan. Ina, kei ka gil nal lo na hi, i tuni thu tomno gen ding pen Siama Mangnu hi na, Siama Mangnu ama nasep vai tawh buai cianga maw, tuni tang pai thei lo ina ama tanga kei hong ding keke ning chairman ka hi hang, ken zong themkhat ka gen nop om ahih cianga maw, i a tomno mahmah khat i tuni khangno hun ahih cianga, khangnote a ding ci ni. I mean, mi khempeuh i lak theih ding hi e maw. Ahi hang kei ka priority pen naupangte a ding maw. I bang hiam cih leh tu laitak i khangno hun, kei zong khangno hi ing ina. Ahi hang i 12, 13, 14, 15, 16 laitak khawng pen i lungtom mahmah e. Kei zong ka lungtom ina, bang a le ka lungsim sungah pen na themkhat na om khial le hi khial le pen hehna om e maw, lunggimna om cih dan hi na. A tun zong bel kha vei ciang bel tua dan ci mah. Ahi hang i tua i neu zawk lai a, na uang zaw e maw, tun pen i heh khawng i om tak ciang i, aw, tua dan heh lo ding cih dan ei le ei kina khat kik thei e maw, kikhawm dawng kik thei ahi hang i neu laitak hi le pen thu le la i theih zong bel tam lo nai lo, i tel zong tam lo nai lo ahih cianga mi khat in na khat hong ci le pen mi khempeuh in hong mudah e, mi khempeuh in tua dan ci e ci na ei le ei tha kinemsak kik e maw. And so, kipat nadingin Peter masa a lian 5, a neu 7 sim nuam ing. Tua takah in Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiang tunpih un ci maw. Pasian in, because God is with you, He will take care of you, okay? Is there any youth here? Can you guys hear me? Okay. And so, Pasian pen i lungkhamnate pia ding maw. Pasian tungah pen kinga ding. Even if you have anger in you, even if you have, whether it's depression, whether it's sadness, whether it's anxiety, put it on God and then put it on His word. And then Pasian tungah kinga ding, Pasian i a kam tungah kinga ding maw. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen kikhel ngei lo. Zani, tuni, zingciang, thaiciang, maikum ciang, tu zawh kum za ciang kikhel lo ding maw. A kikhel lo ding Pasian neih cianga, i lawm le gualte khong kikhel kha thei maw. Nu le pa bel kikhel thei kei. Ahiang, i gei-ate kikhel kha thei ci ziau ni, kei zong tuma kum la nga lai-a ka omna pen Tulsa hi na. Ahiang tun hi leh hi tengah om hi ziau e. Kikhel ziau e maw. Tua pen ken tuma kum nga lai-a a thei ding zong hi lo. Ahiang ut hang ut hong kikhel hi ziau na. Ahiang i Pasian pen kikhel ngei lo ding. A kikhel ngei lo ding Pasian nei i cianga, i ngaihsutna teng ama tungah ap ni maw. Bang hiam cih leh Pasian in i haksatnate hong zosak khin ahih manin Pasian tungah kinga ni. Tua teh ciang i ei tungah Pasian i a liatna maw phawk tawntung ni. And then Pasian i a kampau tungah kinga ni. Pasian hoihna, a vangliatna pen na haksatna sang gualzaw hi cih mangngilh ngei kei un, a neu a lian a kipan maw. Tua teh ciang Thessaloni a lian 2, Thessaloni nihna a lian 3, a neu 13 le 16 hong sim nuam ing. 13 pen hi leh, sanggamte aw, note in a hoihin gamtat ding na cimtak ngei het kei un. Ci-in ah tua teh ciang 16 in, eite tungah nopsakna a hong pia thei Topa in note tungah a tawntungin nopsakna hong pia henla, amah in note khempeuh hong ompih ta hen. Tua khit tak ciang i Topa sungah nung mahmah piang teci ka pangnopna kei pen Pasian hehpihna tawh nasepna hoih ngai na maw. Innkuanpihte kiangah zong gen thei ahiang khat veivei ciang hih naseppih khat pen ken a mi a mudah lo maw. Hi dana kiho liang hi dana i amah dik mahmah ing. Ahiang nasep taktak ciang hi leh pen themkhat ka lu ki, we butt head, you know, ka lungsim ka ngaihsutna uh kituak lo e maw, nasep dan ahi zong tua dan tua dan ci-in ah kituak lo in ah khat vei khong ciang i tua dan kituak lo ciang heh suak e maw. Heh suak in ah tua pen nasepna i a nuam hang tua takah themkhat a nop lohna in pen nasep hong nuamsak lo e. And so, and then khat vei ciang nungkal a ko nu tawh U Cin tawh thu ngen in ah tua pen hata pian ding ah hiang amau kiangah hehpihna tawh ka nasepna ahi khat tawh ka kilem lo bel hi lo in ah hiang, amah tawh khat vei khong ciang ka ki conflict uh ciang maw, ka lungsim sungah hehna a cih om loh nading maw, amah ka muh ciang i Pasian i ei hong itna, itna tawh a kilaih nading thu ngetsak un ken ci e maw. And then tua takah na khat sak khit uh ciang tukal bang, tukal sung man ta maw, Pasian in lungnopna hong pia e. Peace, God gave me peace. And yeah, tua takah zong ken lamdang sa mahmah hi. Tua ciang one last one khat hong sim lai ning, Philippians 4, chapter 4, verse 7 maw. Mihingte in a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi ci. I Topa sungah lungnopna, nang na lungsim, Pasian tungah lungnopna in na lungsim na kha hong kem ta hen. Pasian tungah lungnopna in nang hong kem ta hen la, Pasian tungah lungnopna in puan bang na silh theih nading Pasian in thupha hong pia ta hen. Pasian tungah lungnopna in na inn sung na inn pua ah hong om ta hen la, na lungtang hong kem ta hen. Pasian tungah lungnopna in na paipaina ah hong zui ta hen. Pasian tungah na lungnopna in na nuntakna tawntung hong ompih ta hen. Ka pau dan siam lo kei cianga a kicing, I mean, a kitel kia le Pasian kiangah telna dong nin la, yeah. Ya, kei pau ngei lo kei cianga maw mi mai-ah, sorry, ta kei. A hiang i, a telsiam dingin i Topan thupha hong piaksak ta hen. Okay, tun, a ban dingin maw, a ban ding sumpi lam pai nin la, Lian Niangpi, sumpi ap ning ci. Om hia? Lian Niangpi, yes. Okay, Lian Niangpi, can you come up? And then sumpi dong laitaka, Tang Sian Lal le Tang Sumpi in maw, la hong sa hen. Tua ta ciang, sumpi dong ding hi le, Kimpu, you with the blue shirt. And then, Hucing, sumpi dong dia? Okay. Okay, guys. Thank you. Niangpi. Okay, la sa ding zong get ready ma. Okay, thung ngen ni. Topa, tuni khangno hun ka kikhopna uh ah nong piaksakte lakin ka phalzah ciat uh sumpite nangmah kiangah kong ap uh hi. A siangtho in hong sansak in, na hong piakkhiat khempeuhte tungah zong thupha nong piaksak in, Jesu min suangin sumpite apin thu kong ngen hi. Amen. Hello. Topa Pasian, nangma khut na va bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vanggingte ka za hi. Leitung khempeuh ah na vang kilang hi. Tua ahih ciang la kong sa honhon pa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in a Tapa haza loin hong hong puak a ngaihsut ciang um ngei bial in. Singlamteh tung kei vang lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Tua ahih ciang la kong sa honhon pa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang kiniam khiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang la kong sa honhon pa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi, nang na lian hi, nang na lian hi. Lungdam. Tua Sian Lal le Sumpi tangval luau cei, mailam ciang sa san lai un la worship a zong sa un, ong ngen ung ei. Tua le ciang, ka mangngilh om hia? Om lo maw? Okay. Om kei leh tun, last but not least, ei pau ah hi lo pen a tawpna a hiang a tawm pen hi lo. But yeah, Sia Mung Lian in kha a nong pia ding ahih manin a thau takin ne ni ei leh, khutbenna tawh Siapa sam ni, muak ni. Halleluiah. Tu kik ni ei vekpi in ah. Yay. Gilvah taka i nek theih nadinga mate, gilvah taka i nek theih nadinga hoih taka i ngaih kul cihna i pai. Tua i ciangin ah hoih taka ngai ding. Nung in ah, nung ka sermon ah inn ka tun ciangah hoih takin ngai un, sawt lo ding hi na ci a, ahi zongin ah nai khat dektak nong gen veng ci-in ah ka innkuanpihte in ah. Tun bel tua bang sawm kei ning in, ahi hang damtakin gen hiuhiau leh zong poi kei mate. Nitak kikhop khuazin mah a ciah lawmlawm zong kisuan huai e. Bangbang hileh Topa hoih in ah, Topa in mi hizah bang kaikhawm ahih manin ah Topa min i phat masa hi. Tuni in ah, khangno hun ahih mah bangin ah mate, a tom thei penpen in ah sawm ding hang a, ciangin ah deihtelna man tawh in a ciah dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua hi ciangin ah ka thulu, tha i lakkhop nadingin ah thulu kong teel a, tua in ah deihtelna cih hi ding hi. In ah Lai Siangtho simna hong nei pah ning in ah, Paunak a lian 3, a neu 10, Paunak a lian 4, a neu 23na. Na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. I simkhiat kammalte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei pah ni. Topa, tuni in ah nangma biakinn siangtho sungah ko na mi siangthote nong kaikhawm a, deihtelna cih thulu zangin ah Topa, kote tha la khawm ding hi ung. Nangmah in ah na hoihna, na vangliatna hong musak inla, hih thulu tawh Topa, kote khat teitei nangma hopihna za-in mainawt mi ahi dingin ah mimal kim nangma hoihna tawh hong tuam in ci-in Jesu Khrist min suangin kong ngen uh hi, Topa ka Pasian aw. Amen. Inah ken hun kong zat khit zawh ciangin a mate, i siapa inah, i siapa ang dingto dingin ah aman thupha piakna tawh hun i hial bawl ding hi. Inah i thulu ah deihtelna cih kong tel mah bangin ah, tuni inah i deih khangnote a diakdiak inah tuni a na teelna mate, i ngaihsutna, i teel thu bang lim tua lian pen a result i ngah ding hi mawk hi. Tua ahih manin tuni inah deihtelna pen thupi mahmah ahih manin ah, nisim inah i ngaihsutnate ahi zong inah i teel thu limlim pen hih pen a man hiam, man lo hiam cih a ngaihsun den dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ciang inah dena i Lai Siangtho sim pen i a Mangpau in ang sim ning inah, NIV ah kiciansa ka hih ciangin NIV ah, "Guard your heart, for everything you do flows from it," ci mate. Hih ci genziau ding hi leng pen mi kiangah i lungsim pen kikem hoih ding mate, i lungsim kem hoih ding. Bang hang hiam cih leh i lungsim a i ngaihsutna limlim pen, i lungsim a i ngaihsutte bang pen a tua bangin ah kigamta hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah i lungsim pen kikep kul mahmah hi cih pen tua masa inah a gen masa nuam hi hang. Inah mi manpha, hih leitungah mi manphate kuate hi dingin i lam inah. Hih ciang na lungsim vuah tu inah mi manpha i cihte kuate hiam cih kong gen ciangin na lungsim vuah hong suak om ding ahi ve mate. I vekpi a mi manpha i cihte pen kuate hi ding hiam cih a khenten a tuamtuam ngaihsun ding, kei ngaihsut zong tuam mai thei, no ngaihsut zong tuam mai thei, la kibang mai thei. Ken hih leitungah mi manpha ka cihte kuate hiam cih leh, a damin a dam kei uh zong, a hau in a hau kei uh zong, nuam a sa in nuam a sa kei zong, Topa a beel mite mi hamphate hi hi. Amen. Tua ahih manin ah nang le kei tuni inah deihtelna cih sungah mi hampha, mi hampha nu, mi hampha pa cih i ut ahih leh, tuni inah mi in pil hong sa kei mah inteh, mi in siam hong sa kei mah inteh, mi in nang dam thei lo zong ci mah inteh, nang pen mi mai zong a ding ding hi kei ve teh aw zong ci kha mah inteh, tuate thupi lo zaw a Topa ah a kinga pa, a kinga nu na hih ding thupi zaw hi. Amen. Tua na hih leh mite in sum le pai tampi a neih hangin ah tua mi khempeuh a lungnuam den lo hi. Ahi zong Topa khephungah a kinga nu, kinga pa na hih leh, bangbang a piang zongin tua takah Topa in hong hehnem ding a, mi hampha nu, mi hampha pa na hihna pen Topa khephungah Topa na kingakna hi ding hi ve. Amen. Tua Topa khephungah a kinga nu, a kinga pa hi dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Topa khephungah a kinga mi le mi lo, mi nih hong gen, mi nih tuaktuak hong gen teh ning in ah, khatna ah bang hiam, kua hong gen ding ka hiam cih leh, Marilyn Monroe pen American nidang lai-a mate, nidang lai-a actress hi in ah, ciang model zong hi in ah, a mel hoih mahmah, kumpite na tawm zong a buaisak nuai ve. A mel hoih zia pen amah le amah in zong gen in ah, kei pen hih zah a hoih ka hih manin ah mi khat bek i siatsak dingin ah pammaih lua ing ci hi ve. Na hoih i sak mahmah, en zong hoih i sakte pen Facebook khawngah ahih kei leh na khat peuhpeuh kipholak, lawmte kiangah khi ahih leh zungbuai leh zong lawm ken hi nei ci hi ve mate. Tua pen a hoihna en thei. Tua mah bangah hih model actress nu in pen a hoih zia kitel ahih manin amah in mi khat bek i suksiat dingin pammaih lua ing a ci ngeu ngam nuai ve. Ahi zongin ah Topa thu kin ngiat lo ahih ciangin ah, Pasian thu a kin ngiat lo, tua zah a mel hoih in ah mi minthang ahih lel tak hangin Topa teel lo zaw ahih manin ah a thahat mahmah lai in ah, a mel a hoih mahmah lai in ah, mite in zong a it mahmah lai uh. Tua laitakin hotel sungah si ziau lel ahi ve. Puan bangmah silh lo a, a sisa kimu hi ziau. Sum nei lo ding hiam cih leh nei lo ding. A utna pai thei lo maw cih leng nak pai thei lo ding. A deih teng khempeuh zong lei thei ding. Ahi zong teelkhial ahih manin ah, a thahat lai in ah, thahat mah inteh. Ahi zongin tua teelkhelhna hangin ah, a khut ah phone a om lel tak hangin, a let lel tak hangin ah, a kisapte, ama sap utte sam thei tuan loin si lel hi. Khat, a teelkhial mah ka gen nop lai om in ah, hih pen i vekpi a i theih nungzui Judas mate, Judas Iscariot. Amah zong a thahat lai mah hi. Jesu nungzui teng khempeuh a thazawng khal kuamah om lo hi ve, kifit thei mahmah. Ngabeng khawng a leng zatzat, na teng khempeuh ah amau pen active mahmah mi vive mate. Tua hi napi in ah Pasian Jesu nungzui hi napi in ah a teel a man loh hangin ah lei in zong ama luang pua nuam lo in ah, a kikhainate in zong ama luang khai nuam lo in ah, lei ah kia in, lei ah kiat ciang zong lei in deih lo in ah, van lamah kilawnto in puak tam ngawp liang ahi ve. Hih tungtawn a i sin ding bang om hiam cih leh, Judas, Pasian mi, Pasian nungzui hi ing a ci pa hi maw tua pen. Tua ahih man tuni in ah i Khristian nuntakna tua tungtawn in ah Pasian mi hi ing, upa hi ing, khangno makai hi ing, worship makai hi ing cihna ciang tawh om in Pasian sangin telzawkna deih i leh Judas tawh i kilamdanna om lo ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih man tuni in ah Jesu kiang ngeingei in ah a om a, Jesu paina khempeuh zui, Jesu nungzuipa zong na dang hong telzawk ciangin ah a nuntakna tuni ciang dongin ah i theih dingin ah i tate Judas Iskariot ci-in ah kuaman i min pia nuam lo ding hi ve. Bang hang? Gen pongmawk in ah, tengah siannu in ah amah gender reveal om nai lo hi ven mate, teh nai lo. Pasal khawng hi leh gentehna bek ahi ve maw? Pasal khawng hi leh gentehna in ah ka tangsuah ciangin ah min hoih mahmah ka pia ding, Judas Iskariot a min pia ning ci het lo ding ahi ve. Bang hang? Mi min a dingah zong a tate kuaman pia nuam ngiat lo. Hih Jesu teel lo a na dang a teelna hangin ah mate, tua ahih man tuni in ah i panmun koi mun koi mun ah hi thei inteh, tua mun panin ah Pasian teel lo zaw in ah, Khristian hi napi in Pasian teel lo zaw in na dang i teel zawk ahih leh hih Judas Iskariot tawh i kilamdanna om lo ding hi. Tua ahih man tuni in ah nang bang na teel zaw hiam na nuntakna ah? Worship makai hi-in, khangno makai hi-in, sia hi-in, bangbang hi zongin tua munah i panmun letna panin ah en kua teel hiam cih pen i kingaihsut ding hoihsa ing. Nungzui ahih leltak hangin a teel man lo hi. Tua ahih manin tu-in ah nang le kei pen i teel mansak ngiat ni. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ciangin ah hih Lai Siangtho sungah teelna a man mahmah mi nih, mi nih in gen leuleu ding ka hi ve. Khat pen David hi-in ah, Kumpi Saul lau in ah tai. Amah pen zi a piak ding, zi zong a kipia khin ta, zi hoih mahmah a nei khin ta, ahi hang lau a tai-in a zi kilaksak ahi ve, midang kitengsak liang. A zi, David i zi hi na kim lai-in ah kilaksak in ah midang tawh kitengsak. David pen a sih ding lau a tai kawikawi, mihai bang kineih liang in ah, a cilphuan khawng kaisak in ah mihai kineih liang a om ahi ve, kulh kiangah tu in ah mihai kineih. Tua hi kei leh a thah ding lau. Tua bang mipa lau nei in taitai hi mah taleh, haksatna tampi tuak hi mah taleh, tua sungah Topa teel ahih manin, a teel man ahih manin Topa in lamto kik a kumpi za pia hi. Amen. Tua lo Joseph, amah zong haksatna tampi tuak mate nuntakna. A story a detail deuh in gen kei ni mate. I theihsa haksatna tampi tuak in ah, buai lua, ama sanggamte ngeingei in nawlkhin uh. Nop nading a teel theih nading om mah ei. Ahi zong tua nopna a teel theihna zong hih nopnate sangin Topa ci a, haksatna a lungkiat nading sangin ah haksa sa mah ei, ahi zongin Topa a teel manin ah Topa in ah Egypt gam sungah kial a tun ciangin tua mi teng khempeuh suahtak nadingin tua mipa na zang hi ve aw. Amen. Tunin Topan nang le kei hong en den a, sunglam a en pa in ah a man, i lungsim a man naknak ahih leh maw, David te, Joseph te zong a hat luat man uh, a pil luat man uh, a siam luat man hi lo, a lungsim uh man ahih manin Topan a hun khat ciang lamto lel hi ve aw. Tua ahih manin ah i lungsim a man ding thupi hi. Amen. Tua bang lungsim man a nei ngiat a, Topa mah a teel velvel dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hih tungtawnin ah a diakdiakin khangnote, hih lamah nga vua leh khangnote, hong challenge nuam kei ve khangnote. Mi Topa a teel lo na dang a teelte pen a omna mun uh hoih mahmah napi-in siatna sawt loin hong tuak a, Topa a teel tinten mite haksa in buai hi mah taleh Topan lamto ahih leh tuni in ah khat kong gen nop in bang hiam cih leh, Topa mi khat a omna a suahtakna om hi ve aw. Moses hong om ciangin ah Pasian mi teng khempeuh suahtakpih mate. Tua hi leh tuni in ah khangnote, nang na omna ah tuni in ah mite in suahtakna ngah hiam? Na kihelna ah buaina kipan zaw hiam? Na omna ah gensiat kipan pah hiam? Na kingaihsut ding hoihsa ing. Tua ahih manin ah Pasian mi, Pasian mi kei teng kici leh tu in ah heh ding vive hi ve, nang le kei. Ahi na leh heh ding. Tua hi leh Pasian mi na hih leh, Pasian mite a omna, mite in suahtakna ngah a, haksatna panin ah damna ngah ahih leh tuni in ah ei Pasian mi i vekpi in khangnote, na omna hangin tua takah bang thu piang hiam? Ken ka ngaihsut sut theih zel. Topa kiciantakin hong theisakin ka cih bang hiam cih leh, tu in ah thu um mi khat, Topa tawh a kizom mahmah mi khat a om ahih leh, tua tengah lungnop khamuanna suahtakna om a, haksatna a om, hih sungah a om zong hi lo, mi haksatna a omna zong a pai uh ciangin tua munah suahtakna a om zel ahi ve. Tua ahih manin Topa ko na mite hi ung ci ung, thu zong ngen ung, kikhawm ung, bang hangin Topa, bang hangin ci-in thu ngen den ka hi ve. Topa, bang hangin hih pen kicing nai lo lua hiam ka nuntakna? Na mi ahi dingin ah na zat theih dingin kicing nai lo lua ka hiam Topa? Hong telsakin, bang teng kisam lai ding hiam, sem ngam ing ci ka hi ve. Tua ahih manin tuni in ah khangnote a diakdiakin ah na omna ah tuni in ah suahtakna a om kei ahih leh Pasian mi hi lo hi teh cih na kitel ding hoihsa ing. Amen. Na omna ah mi gensiat na kipatpih a, na omna munah worship makaihna ahi zongin, music tumna ahi zongin ah, a koi mun a koi munah na omna ah thusia lasia om a kipan a ahih leh Pasian mi hi nai het lo hing cih na kitel inla, Lai Siangtho simin khukdinin Topa samin. Amen. Amen. Tua ahih manin tua bangin i kalsuan ahih leh maw, ZLCC khangnote, i pai i paina munah mite in suahtakna ngah ding a, na om omna munah mite in lungdamna khamuanna ngah ding hi ve aw. Amen. Tua ahi dingin tu in ah Topa teel ngiat dingin ah mimal kim kong zawn ngiat hi. Tuni in ah na teel Topa deihna tawh a kituak hiam, a kituak kei hiam ci-in ah kan den in, sit den in Lai Siangtho tawh. Na hoih teng khempeuh na hoih na sep hangin, hih hoih lua mite na cih, nang zong hoih na sak pen Topa deihna tawh kituak het lo thei hi. Amen. Tua ahih manin hoih hi ve aw hih pen ci-in ah aana in ah hih ngei kei in. Hih ka nasep pen a hoih hiam, a hoih kei hiam ci-in ah kan inla, a hoih ahih leh a diakdiakin ah khangnote, hong kideih lo, na thugen a kideih lo ahih leh, a hoih ahih leh ni khat ni ciang paw kik veve ding ahi ve. Amen. Tua ahih manin tuni in ah i om omna munah damna i hih ding kisam hi. Bang hangin damna hi ding? Pa kiang panin hong pai kua hiam cih leh, Pa kiang panin hong pai pen Tapa hong pai in ah Jesu Khrist hong pai a, tua Jesu Khrist in leitungah damna hong puak a, tua Jesu Khrist hangin damna a ngah hi a, tu in ah tua Jesu nang sungah, kei sungah om ahih manin mite in damna a ngah loh nading hang om lo hi. Amen. Tua ahih manin tu in ah na sungah a om pen tel inla, na teel ding pen tu in ah man takin ah khen tel in cih tua kong gen nuam hi. Late 37na, a Lai Siangtho hong sim pak ning in ah, gen ziau leng i gen khelh sang mate, themkhat a kituak lo khawng om thei ahih ciangin ah. Late 37na, tang 1na. Migilote hangin kilungsosak kei inla, a man loin a gamta mite en dingin ngaihsun kei in. A diakdiakin khangnote in hih khawng hoihtakin na sim un, na lungsim vua koih vua. Migilote hangin kilungsosak kei inla, migilote pen en dingin a ngaihsun ngiat kei in ci. Hih tengah kilungsosak cih pen heh cih lamin a ken na lai ing in ah, i lakdan bel tuam tek in cin mate. Tua hi leh lungso, migilote hangin kilungsosak lo ding i hih leh tu in ah i sep ding bang om hiam? I sep ding khat bek om a, tua in ah mawh maisakna ahi hi. Maisakna ahi hi. Amen. Maisakna ci i gen ciang a maw, Pasian zia mahmah hi ve mi maisakna pen. Pasian mi hih na ut ai le maw, mawh maisak in, tua pen Pasian zia mahmah hi. Pa i nasep a kipatna, nang tunga hamphatna i ngahna pen bang hiam cih leh mawh maisakna pan kipan hi. Amen. Tua ahih manin mi mawh na maisak zawh kei ahih leh Pasian kiang pana hong pai thu pen ngah lo cihna hi ci. Siangtak kong gen. Hih pa in ah mawh hong maisak a, ciangin ah en mi mawh maisak zo lo cih pen hih hong pai pen thoihtakin ah tang lo i hiam cih ngaihsut huai sa mahmah ing. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Gentehna ah Lai Siangtho sungah gentehna om in ah, tua gentehna bang om hiam cih leh sum leitawi khat in mate. Sum leitawi in ah kumpipa in ah hehpih huai sa hi ve. Pia zo lo ahih manin hehpih huai sa in ah maisak. Ahih hang tua a maisak pa in midang khat i a sum leitawi pen maisak nuam lo. Tua ciangin ah, nang tampi hong kimaisak lo hiam, nang tua na maisak zawh loh. Tua ahih manin ah hong piak masiah khumcip un ci kik ahi ve. Tua ahih manin pa in mawhmaina hong piak pen tu-in ah a khawnkhong a maisakna na nget ma na tawm hong piak ahi ve tua. I nget hi lo, Topa hong maisak in i cih ma in ah, tuma kum 2000 in ah Topa'n leitung mawhnate a honkhia dingin ah, hong honkhia ngiat dingin ah hong pai khin zo hi. I nget ma na hong maisak hi liang ahi ve. Tua ahih ciangin ah tuni in ah khat ka gen nop lai om in, a dam thei lo natna a deih kuamah om lo ding hi ve mate. A dam thei lo natna kuan deih ci-in ah, ken deih ing a ci-a a lamvat om lo ding ahi ve, a lap le bel deih taka thu ngetsak kul ding ahi ve den ciang. Tua hi leh a dam thei lo natna a deih kua om hiam ci-in a lam ding kuamah i om kei ahih leh tuni in ah a dam thei lo natna deih lo i hih leh, i lungsim hong damsak thei lo thu na pai ahih leh maw, na koih ahih leh guah puan ahi ve nang. Tua in nang hong na sak den ding a, a dam thei lo, natna dam thei lo na deih kei ahih leh tua lungsim dam thei lo na puak nop pen lamdang mahmah hi. Tua ahih manin tuni in ah i dam nop ahih leh maw, Jesu mahmah in nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, i mawhna a mai nadingin ah, midangte mawhna ka maisak mah bangin kote mawhna zong maisak ta in ahi ve. Jesu sinsak nungzuite kiangah. Tua ahih manin tuni in ah mi natna dam thei lo deih lo, ahi zongin ei hong na sak i dam theih loh pen, tua pen deih leh bilbel hi ve. Mi khenkhat in mate, ken zong ci mai ni. Ahi zongin tuni in ah deihtelna mantel ding hang a, tu-in ah aman hong maisak in ci-in hong ngen hi ci kei in. Mi khat kiangah hong maisak in ci leng, thu um lo kiangah zong hong maisak in ci leng zong hong maisak ding ahi ve. Tua ahih manin ei pen thu um mi i hih manin ah hong maisak in ci-in hong ngen in, hong ngen kei zongin ah i maisak ding ahi hi. Tua pen Pasian zia ahi hi. Amen. Pasian tanu tapa i hih manin tuni in ah deihtelna man, natna dam thei lo deih lo i hih leh tu-in ah a dam thei lo lungsim pen deih lo ding hang a, Topa aw, tu-in ah a min tua, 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 aman hong maisak in zong ci kei, kei zong hong thei kei inteh, koi ah om ka hiam, kei bangci om ka hiam ci zong thei kei inteh, a min gen in, Topa tua pen Jesu min tawh ka maisak hi, ci ngam ding hi hang. Amen. Ama hong nget kul kei vaw, en i maisak ding hi lel hi vaw. Amen. Huaiham mahmah ding ka ci ve. Mi mawhna hong maisak ziahziah ding kei zong in ah kua teng ka maisak ding om hiam? Amau theih le theih loh kisai lo, maisak suk hi ziau. Topa ka maisak hi, Jesu min tawh ka maisak hi ci. Siang ziauziau lel ahi ve maw. Tua ding hi lel ahi ve Khristiante pen. Topa aw, ama hong sepkhelh hi mah inteh, ahi zongin ah tu-in ah ka maisak hi ci. Ei sep, Jesu in siam, semkhial vet lo, perfect ahi hangah aman hong thuak ei tanga, mate, hong maisak. Tua ahih manin tua pen it ding hi kei vaw, tua pen hawmkhiat ding hi vaw. Pa pana hong pai mawh maisakna hi khin ta ahih manin, tua pen a sang mi a sang nu hi ta ahih manin tuni in ah mawh maisak ding pen midang tavuan hi lo a, ka tavuan hi vaw. Amen. Na cidam nading hi a, na kha dam nading hi a, na mainawt theih nading hi vaw. Amen. Lunggim pipi in ah gamlapi na pai sawm hang pai zo lo ding hi teh. Suakta takin ahih leh gamlapi na pai zo ding hi. Tua ahih manin tuni in ah maw, mi in hong thei in thei kei zong, ama kiangah na pai in ah, hih hong gen ing, hong maisak ta ing cih na gen kul kei ve aw. Topa aw, tua nu tua pa Jesu min tawh ka maisak ta hi ci-in deihtelna man a teel dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Siapa hong kahto hen la, i hunte tua tan hisak ni. I vekpi in ah dingto ni leh thu ngen khawmin thupha kipia ding hi hang. Tuni i deihtelna bangbang, tuni in ah i khensatna bangbang hi ding hi cih tuni in ah siapa tungtawnin ah i zak thute phawk ni. Topa Pasian, hih zahta in mawhna thaman sihna a thuak ding kim lai tapa khat bek a neih haza lo a, Pa Pasian hong piakna hangin mawhna khempeuh maita hi cih bek hi loin, ciamteh in zong ciamteh loin, ngaihsut in zong nei nawn lo a, Pasian kiang pana hamsiatna thuak ding panin Jesu Khazih hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo a, ciapteh in zong om nawn lo. Tua thupha pen tuni in ah leitung nuntakna sungah Topa in tua zah a mawhna mai nading a, a tapa khat hong pia ahih leh tuni in zong tua mawhmaina a ngah mite in zong ko tungah mawh khat, a khial khat, thangpaihna khat om leh a maisak zo dingin thugenna ngai bek hi loin thu banga nungta zo a, Pasian mi ka suah theih nadingun a lamdang takin ah Topa tuni in ah pawlpi mite tungah nangma nasepna lianpite hong piang ta hen. Mawhmaisakna tawh inn a zuan kim dingin Jesu min in ah inn lam kizuan henla, tua thupha in hong sulzuih ta hen. Pa Pasian, a ciah ding hi ta ung. Lam tawntungah hong kemin inn lum lo lum hong tunpih a, zan tawntung nuamtak hong ihmusak a, Topa zingsang ciang lum a tung pan hong phongin sep ding bawl ding a lo thei lo vaikuan dingte hi taleh, masuan mabanah gualzawhna tawh hong tonpih in, Topa tuni in Topa nangmah biakpiakna ka neih mah bangun zing ciang sihna in len zo lo, hansuangpite in dal zo lo, na thawhkik ni, Nipi ni siangtho nite zong nuamtakin a ka zat theih nadingun mimal kim le innkuan kim tungah cidam mudamna omin, a hun lapin biakpiakna sungah ka kihel kim theih nadingun ka masuan ka maban ciat uh gualzawhna le dam lote in damna ngah a, pumpi damna le kha damna tawh biakpiakna hunah kong kihel kim theih nadingun zing ciang ka hun ka vai dingte khempeuh ah Topa Kha Siangtho in nong makaih ding lunggulhin na kiangah kong ki-ap uh hi. Tuni tak kong paikhawm eite khempeuh tungah a kam bek tawh gen loin a nuntakna mahmah tawh a sisan tawh hong lei-in hong gumkhia i Topa Jesu Khrist hong hehpihna, tapa khat bekbek a neih haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna, Kha Siangtho kiho theihna, kilawmtatna in eite khempeuh tungah kumkhua in tua thupha hong kip paisuak den ta hen. Amen. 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 Topa in malkim a thakin a thupha pia ta hen aw le.